Видеоны бастамастан бұрын, достар, YouCast деген біздің өзіміздің екінші каналымызға тіркеліп кетіңіздер, достар. Бұл жерде қызықты видеолар, түрлі әдемі видеолар болады. Смело лайктарыңды басыңдар, және каналға подписаться деген кнопканы басып тіркеліңіздер. Сілтемесі төменде болады, достар. YouCast деген менің екінші арнам, достар. Бұл жерде тек қана әзілдер және де әртүрлі жаңалықтар болып тұрады, достар. Пока әзірше тіркеле тұрыңыздар, ертең дамығасын өте керемет. Бұл жерде деген басқаша видеолар да болуы мүмкін, мысалға влог, мынау сондықтан, достар, төменде сілтемесі бар, тезірек түсеміз де басып осы видеоның астынан кіріп YouCast деген каналға тіркелеміз, достар. Давайте. Ассалому алейкум, достар, сіздермен бірге Али Кизет. Бүгін біздер сәлем көршін жалғастыратын боламыз, достар. Сіздерге көп-көп рахмет, лайк бас каналға тіркеліп отқандарыңызға өте-өте ризамын, достар. Қараңыздар, йо-майо, көршінің үйі өсіп кеткен. Қараңыздар, уже үлкен боп кеткен, достар. Көрші бар ма өзі? Достар, смело лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп отқандарыңызға рахмет. Достар, дәл солай жалғастыра беріңіздер. Бізден сол кезде керемет видеолар шығады, достар, әрине менен. Так, біздер енді көршінің үйін өзгеріп кеткенін байқадық. Өте үлкен болған екен. Және... О, көрші ішінде жүр. О-о-о-о. Так, көрші мына жерде жарық бар екен. Қараңыздар, достар. Бұл үй өте үлкен боп кеткен, көрші ана жерде жүр, мә, қуды көрші. Ой, мені көріп қалған сияқты, қақпан құрып қойды тонда жерге. Аш, аш, келді. Йомай. Так, өте керемет үлкен үй, достар, қараңыздар, үй өзгертті шынымен. Үй өзгерген, көрші үйдің ішінде жүр. Заборды қараңыздар, достар, бұл мен шыға алмайтындай қалып қоршап тастаған, прикинь. Ал бұл... О, мені көріп қалды, тағы да көріп қалды. Көрші, не болды саған? Сен кәдімгідей қатты ойнап кететін болыпсың ғой, кәдімгі. Көрші, кешір мені, көрші. А, мына жерге мінуге болады екен. Көрші деймін. Қой, көрші, көрші. Қой, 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 ақылың бар ғой, ойлан кішкене, көрші. Есік жауып тасаш. Есік жауып тасаш. Болды, уф. Так, достар, үйде бұлай қарасы құбыр көп, қараңыздар. Бұл құбыр нені білдіреді? Ой, көрші келе жатыр. О, фонарик. Фонарик. Мен жерге тығыла салшы. Брат, көрмеші мен. Ойбай, келді артымда. Газ жанып тұр, достар. Нан ұстауға бола ма? Оу! Жұмыртқаның түрін қара. Жиып ал жұмыртқаныңды. Көрші қайнатып қойған ғой, бала. Көрші мына жерде жүр. Так, енді істейміз, достар, біз үйінде зат қылдық. Мынаны сындырамыз да қашамыз, көрші, давай, до свидули. Так, мына жерде екінші қабатына көтерілуге болады екен, жаңа мен қашып кетіп көріп қалдым. Бұл жақта не бар, көрейік, бісміллә, есік ашыла ма? О-о-о-о-о-о-о-о. Көрші, молодец, қақпаның құрып жетіскен уже. Молодец. Так, былай қарай жүре берейік, көтеріле береміз. Тағы да көтеріле береміз. Ааа, суды қара, достар. Мына жерде су бар. Бісміле! Акула жүр мына жерде, йомайо. Уй! Йомайо, мына жерге барса акула жүр, достар, қараңыздар. Уй! Йо! Акула молодец. Акула бар, да? Так, мына есікте. Хм-хм. А, мына есікте не бар? Жабық. Ішін қарайық. Қара. Ішінде тағы бір бөлме бар. Бұл бөлме, ой. Кешір, айу. Айу. Нормально. Так, достар. Суды, достар, қараңыздар. Құбырлар не үшін керек? Құбырлар суды төгу үшін керек. А бірақ, мына жерге су жалған баса. Құбыр қалай төгіледі? Құбыр ана жерге бірдеңе жалғау керек сияқты. Бізге шлангы ма, бірдеңе шлангы ма. Так, біздерге ол не бар жән, достар? Біздерге бұл үйінен қашып құтылу керек шында. Біздерге бұл үйден қашып құтылу керек. Заборларды көрдіңіздер, өте үлкен. Енді біз қазақ байыске құтылу үшін заборда секіруіміз керек. Ато болмайды. Ох. Так, біздерге мына жерде коробкілер бар екен. Коробканы алып алайын. Вот. Үш коробканы аламыз да. Батутқа жол салу керек. Мына жерде, достар, қараңыздар, батут бар. Міне.
Бұл жерде бат. Оу, мені ұстап, ұстап ал, көрші ұстап ал, брат. Кешір мені. Родной, өзіміз қо, өзіміз көрші, мен болмасам, ішің құсат дейм, көрші, мен жібере сал. Көрші, мен тағы бейті құлып көтем. Тәк, енді ой, мұнан бала бас айналып бетті. Тәк, мұнан үстіне көтерлік, бұл үйден қашуымыз керек. Тәк, бұл үйден қашуымыз керек. Манадан анаған секір алам ба, мен достар? А, қалай өлесіздер? Мен анаған секір алам ба? Секір алмаймын де? Көрші, жәймен үйінге бара бер. Или анадан анаған секір алам ба? Ой, көрші, қой дейм. Йомай, көрші, қой. Көрші, мін. А көзіңе фонарик шалқыстарайын ба? Давай, басу джули, көрші! Шарша! Арқытайсың, қорқпа. Кел, мына жақады мінші, көрші келші. Көрші, келе ой. Тәк, достар, ол батутқа міні... Ой, батутқа мініміз керек біздерге, главный. А, мына жерде бірдеңе тұр бұрайтын. А, су ақты, достар, қараңыздар. Су ағып жатыр. Фонарикпен. О. Есік жап, көрші келе жатыр маған. А, мына жерде де бірдеңе бар. Оху. А, мына жерге кран керек су ағызатын. Көрші мына жерге мініп жатыр. Көрші мен ұстап алады қазір. Свет өшір. Свет өшетін зат па, өшпейтін зат па? Ой, көрші келді. Брат, мен жоқпын, брат. Кете берші, брат, үндемеш. Так, бұл құбырды мен бұрадым. Бұл жерде көп нәрсе бар, достар. Көп нәрсе бар бұл жерде. Шелекті аламыз да. Аха, мен басым айналды үш, достар. Шелекті аламыз да. Оп. Ааа, нанғырыңыздар. На жақты кәдімгі де жауып тұсапты. Достар, бұл алынан ма? Енді алынбайды оу да? Қараңыздар, бұл жақта есік бар, проход бар, өтетін арғарай. Бірақ біздерге бұл жабық тұр. Біздерге оны ашу үшін естеуіміз керек. На жерге үш қақпан құрық бойған. Жалымауыз көрші деген. Так, біздерге жаңандай коробкамен аламыз. Біздерге главный қашып құтылу керек, достар, біздерге. Сондықтан жаймен, ой. Жаймен екінші этажға көтерілеміз. Мына жерге қоямыз коробканы. Мен қазақ па ескенді білмеймін, бұны кім істеді, кім істемеді. Мен анаған секіргім келіп жүр, негізі бар ғой, достар. Так, или мына жерге қоямыз ба? А? Ей, а? Міне аламыз ба енді? Так, бұл жерде құбыр бар. Қараңыздар, достар, бұл жерге не керек сияқты, айналдыратын кран керек сияқты. Ато, ойбай! Ато, бұлай бұралмайды, достар, бұлай бұрауы болмайды. Чөте, осылай. Так, маған тағды. Коробка керек, кетпе. Мешок. Так, біздерге анаған батутқа міну керек, брат. Батуттың кілті бар ма ана жерге? Енді қалай мінеміз біз оған, айтыңдаршы. А? Брат, не істеп жүрсің астында? Оу, брат, тағы шаршағың келіп тұр ма не, брат? Қой ондайыңды. Так. Қақ кет қолың? Құрсын шыседі ойым. Жалық кеткен сияқты, так, біздерге... Міну керек, батутқа міну керек, достар. Батутқа міну керек. Мә, коробка. Ұстап алды, достар, болмайды бұл. Өте қиын ойын. О май гад. Мен қайдам. Мә, саған андай да жер бар ма не? Көрші, пісімілі. Көрші, қайдасың? Ха! Отырам ба? Ой бе, пісімілі. Ал саған керек болса. Ой, сәлем әлекім. Бас, қос. Кеттік ал. Оу. Қорқыншыды ма, достар? Ой бай.
Абайлаңдар. Да, мына көршінің үйі сияқты ғой, да? Мәссаған бісмилла. Йо-май, ана көрші баласы бәрін еске түсіріп отыр ғой бізге, бісмилла. Қорқам мен. Абайлаш. Бай. Шо, достар, не болып отыр мынау, а? Біз кино көріп отырық па, или? Қалай болып кетті мынау? Көрші сөйтіп псих болып кеткен ғой деймін, да? Қараңыздар, йо-май. Басым бұрыла ма менің, йо? Достар, қараңыздар. Ааа, мені қорқытпаңдар өйтіп. Бай-бай. Артқа қарай кетіп қаламыз ба қазір? Еле жоқ, мінеміз. Артымды қарай алмай отырмын да, артымда біреу отырған сияқты. Қорқынышты, достар. Ойбай. Ойбай. Бісміллә. Қыз ба? Сәлем. Ойбай. Ша, достар. Ох, не өк бітті мынау, не отыр, не затын мынау, ойын ба өзі? Біресе мына жақтан шығамыз, біресе ар жақтан шығамыз. Біздер түсінбедік. Так, көрші өзімен өзі жынданып жүр. А, сөйтіп псих болып кеткен сияқты ғой, чота да, отбасын бірдеңесімен. А то мынау жақсы адам сияқты түріне қарасаң. Камера қойып қойды ғой. Сәлем. Көзің шағылысып отыр ма? Хм. Мына жерден міндік пе біз жаңа? Осы жерден мінеміз. Біздерге су ағызу керек. Суды қайтып ағызу керек. Ой. Так, кеттік. Ары қарай көрейік, мініп тағы да. Әлде. Мына жерге де кран керек, қараңыздар. Бұрайтын кран керек. Мхм. Так, достар, кеттік онда. Маған кран керек. Кран керек, кран керек. Маған батут та керек. Не, пейлі мына көрші қорқып қала беретін мешок. Көрші, давай, дәсіп дөулей. Шаршайсың, мені қумай қой қойшы. Болды, болды, нормально. Бір, қандай-қандай ойын бұл бөттің сен басында күшті ол бастал ол? Айтшы маған. Біз сүнбей жүрпін жота. Но не білі, аппақ болатқан. Но бірден істеймейді. Мешок па, порошок па? Так, бұл жерлерде бірден жоқ па? Но не білі. Оу, басыңнан орам көрші енді маған бірден еді тейсік көр. Нан, сындырып алу керек сияқты бізге, достар. Бұралшы, бұралмайды. Бұралмайды, достар, қараңыздар. Так. Енді істейміз? Мынаны бұрадық па біз? Мына жерде бір бұрайтын бар. Бұралдық. Көрші есігінің алдында жүр. Көрші, айттым ғой саған, скоротымен ұрам деймін, қазір басынан ұрам. Көрші, жабыстырам деймін, көрші. Маған әңгіме айтушы ма, көрші. Болды, нормально. Көрші, тек әңгіме айтпа, мынау мен басыңа таң қатқызып қойып қалам, болды. Сосын өзің өкінетін боласың. Так, біздерге мынаны бұрадық. Ар жақта біреуін бұрадық, тағы да бір бұрайтын болып тұр ғой, достар, бұрайық жүр. Көрші, тиіспе маған. Көрші, үйдің ішінде жүрсің ба не? Көрші деймін, ей, терезе есіктен шық, көрші, жабыстырам, көрші, аямайды деме, айтпайды деме, көрші. Ой, көрші деймін. Ой, көрші сақ. Қыстырлық қолдым ғана жерге. Ааа, достар, үйінің ішінде құбырлар бар ғой жаңа. Сол құбырдың ішінде тағы да бұрайтын болу керек, жоқ қателеспесем. Себеп үйінің ішінде де құбырлар өтіп атыр. Көршінің өзі қайда екенін біліп алу керек бірінші. Көрші. Сен қалайда жеңем мен? Көрді тұрсын. Үйдің ішінде жүрсің ғой сен де, бала. Ой. Сындыру керек. Ой, мешок. Давай, мына терезені сындырайық. Ой, мына әуруде бір мешок. О, ботинка, да? Мынау менікі емес па? Киіп алшы, мынау нормально екен, брат. Братчика, киіп ал мына ботинканы, қатты жүгіріп жүрсің мүмкін. О. Көрші. Мынаның ішінде жүр, көрші. Фух. Көрші деген жаман зат екен, достар. Мынандай көршім болса, мен көшіп кететін шығармын. Но жаман зұлым көрші екен, достар. Бұның үйінен құтылу керек қой бізге. Көрші. Ой! Ой! Екі қақты терезе қайда? Көрші, салам алейкум.
Көрші, көрші, мұртқа піскен жоқ. Көрші, отырай бер, көрші, тұрай бер. Ух, көрмей қалды өзі мені көрші деген. Есі жоқ пысаш. Көрші несі... А, қатық қолған көршіні қараңыз, арсыздар. Уи! Уи! Мәм, оны жынды деймі? Ё-майо! Көрші қуаты, осы ауру мұны шыны мен. А, көршіні далаға шығару үшін, достар, мен біреу жазық біткен болатын комментарийге. Ол үшін электр қуатын өшірді, сол кезде оны қосу үшін далаға шығады екен. Қазір мен оны тексек көретін боламыз, біз өшірдік. Олымызға фонарийгіміз ұстаймыз. Әне. Көрші үш далаға кетті, қараңыздар. А, дұрыс екен, достар. Дұрыс екен, енді біз жәйме... Ой, светің жаға бер, брат, светің жаға бер, мен сай алмайсың бәрі. Уақ, көзім, қар отық бетті анимия мен. Ааа, дейді оны жынданып отыр ғой. Көрші, давай, до свидули. Давай, до свидули. Ой. Есік жап. Тағыл. Хух. Жап есік. А, міне, достар. Бұра атаңа ғылет. О, су кеткен сияқты. Айсықты жап. Нәйқа қақпан құрық бөйт. Хоп. О, міне, су ақты. А, міне, мұнан тастады. Көріндер, о, достар. Вот, мұл жар жіберді суды. Ой, бай. Көрші. Қинама мені. Құма мені. Арқытақ боласын, көрші, қой іштейм, мұнау мен ондайға түспейм енді, мен балам есім, мен деген сақал шықтың менің, білесің ғой өзің. Алдық бетін тағы жындан отырған, ану мінеу жүр қасқа, өдіқ бәді. Тәк, енді біздерге бұрайтын жерлерді бұрау керек, ол үшін біздерге бұрайтын жерлерді міне мұна жерде мана көрген бұадымын, енді саламыз. Бұрайтын жерлер көп, достар, бұрайтын жерлер көп. Көрші қайды екен? Көрші. Тәк, мына жерде бұрайтын жер жоқ. О, мына жерге кел, суға түсеміз, көрші. Көрші, қой дейм. Кел, мін. Міне ғой, жаным, міне ғой. Қаш. Тәк, бұрайтын жерлерді тауы керек. Мына жерде бар жаңа, білдім мен көршіні. Үйлерін. Мына жерде, о, мына жерге камера қойды, салам алейкум. Не пілен ол? Әне жүр көрші, көріп болды мен. Көрші. Көрші, қоя қойшы деймін, мені қуа бермеш өйсіп. Мен деген енді, сен қуа берсең мен, естейм мен. Құмаши, көрші, көрші, құмаши. Көрші. Болды ма? Ух, тәк, суды аштық қой бізді. Енді мұнандай бұрайтын жерлерін бұрау керек. А, мана ішінде деп біреуін көрген болатынмын мен. Мана көрдім. Камера айтып береді ойдым осы оған. Аңғара? Ах, атаң әуелет камералар, а? Сынама? Ой, түсік беттім мен. Тағы аңғара, жалым ауыз көршіге. Камера қайдан біліп жүр оны көрші? Түк түсін бедім. А, мен тұратыр. Ой, мен ау сынбайдыңыз. Ой, мен дұрсып. Мишек сындыршы үш. Уй-мей! Күсті болды. А, білдім дұрсар. О, түн болса тіпті керемет бұд. Көрші, мен сындыру керек бізге көрші. Бірден қыл енді. Сәк, мен сындырқ бойық. Сосын біз аржаққа көтерілеміз кәсір. Аржақтаған істейміз. Камера сен түнді көрмейді жарсы енді құрсын қоя ғош. Онда енді. О! Міне. Бұра! О, су жүрді достар. Енді біз ішін бұрауымыз керек. Көрші. На, міне өгерек көрші. Мен мінейін. Тоу, мұнан. Тоу! Тәк, мана мұна жерде көрген болатын менде, жап есік жап шымын шоқ. Тәк, міне, сал. О, әй, мен шоқ алу олған дейсі, бұра.
Оо! Мене суларга аягы батыр. Эмне истеймин? Так. Нант. Мен Аристон ба? Битсем муздай суутка да? Алар басылмай ма? Битсем ысы суу. Суу толуп атыр бир жерге, билмейм кайда келип атканын. Көршүм мени көрүп калган сыякта. Ой-ой-ой-ой, көрші? Есік жап, көрші, мешок. Жап, ашылмай тұрна көрші. Уи! Мен мұна тиу отыр есікті. Қой дейм. Ашылмай, ашылмай, есік жоқ, мен көрші, нақтамесім. Стама мені. Кет. О, ашылмай кетті. Йомай, мұна тиу қойды есікті көрші. Мен тағыр, а, сұрыпта жүр. Болды, болды, болды. Так, енді біз судың бәрін ағызған сияқтымыз. Ашылмай қалды жаңа есікті. Йома, есіктің артына тұрып алуға болады екен ғой сөйтіп. Камера қойып қойған мына жерге мешок. Мынау үйінің артында мені қуып жүр. Камераға сразу келеді. Оу, екі камера сәлем айт. Келе жатыр маған өзі. Көрші маған келе жатыр. Камерасын айтып көрсетіп қой. Так, бұл үй. Мә? О, вах, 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 вах. Салқын, ойбай! Көрші түу, суға түсіп тұрса да көре алмайды, мені бір мұна көрші деген. Ойбай, ұстап алды. Қиын екен, достар, қиын ойын екен. Ары қарай не істейміз біз қазір, соны комментарияға жазып кетіңіздер, достар. Осымен біз видеомыз аяқтайық. Қызық болды деген ойдамын, ертең келесі де өте керемет болатын сияқты. Осымен біз видеомыз аяқтайық, ананы бұрадық, мынаны да бұрадық. Мынаны бұрадық па? А, жоқ, да, достар, тұра-тұра, аяқтамай тұра-тұрайық. Мынаны бірақ көрейік. Акулатағы су аққан шығар сосын, или ақпады ма, соны қазір байқайтын боламыз. Так, біздер анағын бару үшін. А, міне, бұрадық па, или? Өзі басымыз айналады екен мына жерге. А, бұрап қойыппыз, бұраппыз ғой. Енді не қалды бұл жерде? Мен, бұл үйден шығу керек сияқты бізге. Мына жерде маған көріп қалып тұр. Бұл батутқа міну керек, бұл батутты қалай мінеміз, қалай ашамыз. А, мына жерде кілт бар, қараңыздар. Көрші мені сразу көріп қалды, ол қалай мені көріп қала береді, мына көрші. Мә, кілт керек па саған, бәрі керек па, алып алшы, мә, суға түсесің бе, өзің бір ішіп көрші, маған дым тиіспеші, өтініш тиіспеші. Маза берші маған, маза, маза берші. Мені мазаламашы, көрші деймін. Жүре берші өзіңмен өзің. Мен мынада қалай шығамын үйден, айтшы. Мына жерде мотор бар, ашылады екен. Дырылдап. Сосын, а, міне, красный ключ керек, или қызыл кілтті табу керек. А, қызыл кілтті мен мана мына жерден көрдім, достар, қараңыздар, ілініп тұр мына жерде. Әне, міне тұр, өсіп жерде тұр, қызыл кілт. Уу, көрші. Давай, келесі бөлімге қалдырамыз, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сымен лайктарыңызды басыңыздар, достар, каналға тіркеліңіздер, өте қызықты ойын. Келесі бөлімі өте керемет болатын сияқты. Арттан қуып жүре берсең көрші. Давайте, достар, аман сау болыңыздар. Көршіні бейтеміз да. Деп жындандырамыз да. Мынаққа секіруге болады, главный, достар. Секіруге болады екен. Оны ертең кейін секіреміз, достар. Давайте, аман сау болыңыздар. Смел лайк, комментарий. Және төменде подписка деген қызыл кнопканы басамыз. Мешок мына көрші мені көріп біл ма, не білем. Қалай-қалай білесің сен? Ой-ой-ой-ой-ой. Не лақтырып жүрсің сен, брат, қой дейм. Давайте, достар, қызық қылды. Сау болыңыздар. Көрші тағы жынданды қара. Қара-қара. Жынданбады ма? Так, анаққа ящик қойып, бұлай үстінен секіруге болатын сияқты, достар. Бүйтіп тұрып. Уиу, көрші. Давайте, достар, давайте. Номен ұрайын ба көршім басынан. Бергел көрші, өлтірем. Көрші, жабысық қолдың ойдың ба сен басың. Көрші жабысы қолды тұсыр қараңыздар. Йомайым. Көрші. Эй, қой ондайыңды болмайды көрші. Орып алайым ба көршім, бұтшын шығар. Уйбе. Ой, сәлем бұл көрші. Давайте тұсыр, аман сау болыңыздар. Басқа жеріне шықтық. Ой. Достар, бірге аяқтаймыз кәді күте тұрыңыздар, ойбай. Біз бандиттан шықтық, ба, незеттен шықтық.
көрші? А, баласын, қайырға қара баласы үшін больницада отыр. Эй! Өлді баласы қараңыздар. А, неқті есік бар. Баласы өліпті. А, ну тағы басталып кетеді онда. А, достар, давайте аман сау болыңыздар. Осы жерден келесі бөлімде күшті қылып жалғастыратын боламыз. Сізге лайк, комментарий және подписаться деген қызыл кнопканы басамыз. Достар, давайте аман сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған әлі кезет. Давайте, достар.